Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne nemai keramkeu zie 11 tingkum kum 2024 kedei mai tingchu gu kedeirei ngka i ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai ra de lei. Nemai tingchu gu Zeme mangka pau railangbe tew ze Indiaram kedei ge centre government menai a Coast Guardme bau du ze mpuimime du commission pei ra hangge Indiaram ge hetu rambe ki dilangbe ki Supreme Court ne rang gai de lei. Zai Supreme Courtme ne sa ze nangnui ne pei mak lei dezai nane anui ne mpuimime du commission ze pei gu lei ze kacheu de lei. Anui haimena chi lau lei. Chunage centre governmentme mpuimime du tei ntua zai tei ndi gai rabe lam ge sangki ze sa de lei. Zai chibe lam ge chunage hetu rambe ki dilangbe ki Supreme Courtme lam gene du centre governmentme du ze commission pei ra hangge rangmi ne ze rang gai kakadai de lei ze sa lei. Paytm Payments Bank du ze RBIme ne action lu gaibe changge chibe ting ge CEO tewbepeu Vijay Shekhar kacheubepeu ne peta bam sau ndibe changge chunage MD CEO Sridhar Chawla kacheubepeu ne du peta bam ze sau dai de lei ze sa lei. Zai chirun mak ze tingkum kum 4 ge Paytm gu kechak rangkâng zai chirun mak ze UPI market ze 9% sone du kie ze down keu di de lei ze kacheu de lei. Naikum MP election suge Election Commission ge pesuitewbepeu Rajiv Kumar du ze Z security pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai IBme bau ne report tew gaibe changge governmentme lam gene pechu ze Z security pei gai de lei ze cheu zai chunane petai ge mina hang 22 securityme bambe ge pa CEC ge bam gu de lei ze kacheu lei. Chhattisgarh State ge bus accident tewbe gene mina hang 12me penui keringbe je ga gai di zai mina hang 15 sone du kieme kahezam de lei ze sa lei. Zai chige penui keringbe ga gai dime ki kelak hangge governmentme lam gene kechak rangkâng lak 10 lak 10 pei ra hangge du elan tew gai de lei ze sa zai chige bus accident tewbe gene mina hang 12me penui keringbe je ga gai di zai mina hang 15 sone du kieme kahezambe ge Indiaram kedei gu baudipeu Prime Minister PM Narendra Modi ne du pesuisiabe sam ze du peichang gai de lei ze sa lei. OPS, Old Pension Scheme lam gene Indiaram kedei ge state kecham kechambe bam ge mina kekieme protest ze tew bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election ting ge du penui zane protest ze du tew ndu ze bam gu lei ze cheu zai chunage Indiaram ge Old Pension Scheme lam gene mina lak 85 sone du kieme lamui lei ze sa lei. Zai aime bau ze governmentme lam ge against gume ge tat lu ze penui protest ze tew gu lei ze sa lei. Pelam zane chuna re kachangbe du penui ne peting ketip gene ki zai penui ne lunei ze governmentme du penui ne chitau kai ze bambe ze governmentme penui peireige mâ du action lukeu gai makbe ziegene penui lung i mak ze MP election ting ge du penui âne protest ze tew ndu ze bam gu lei ze sa lei. Centre governmentme chunane chana du ze MSP gene lui gu de lei ze kacheu de lei. Delhi High Court gene du Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du ze support ze ngau mak zai pechui lu gai rabe hi du ngau mak de lei ze sa lei. Zai Delhi High Courtme ne sa ze CM Arvind Kejriwal du EDme ne nimme ze penui tâtew zai penui tâ ngeutew gu de lei ze sa lei. Zai chige Delhi High Court ge du EDme ne CM Arvind Kejriwal du nimbe lam ge proof ze du penui ne suatew ze teilia gai de lei ze cheu zai chige CM Arvind Kejriwal gu kechak rangkâng scam gene pepe ramme ze Goa ge election ting ge ze Aam Aadmi Party, AAP partyme bau ze tei tâtew gu lei ze sa lei. Zai Delhi High Court gene pechu support ze ngau makbe ziegene chunage Aam Aadmi Partyme bau Indiaram kedei ge hetu rambe ki dilangbe ki Supreme Court tat ku de lei ze sa lei. Zai Supreme Court gene ngkau order wangkeu gu mui bane chumak rei da kane leuse du Delhi High Court gene penui du ze support ngau makbe ziegene chunane penui ze hetu rambe ki dilangbe ki Supreme Courtme hang gu de lei ze sa lei. Zai nzimai Namai tingnaimikpui ge Aam Aadmi Party Punjab State gu Chief Minister tewbepeu Bhagwant Mann ze du Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du ze hedau gu lei ze sa ze bambe ze hedau tau mak ta de lei. Pelam zane Tihar Jail ge nsi tinggeu ze bam bau ne pechu ze hedau rabe hi ze pei gai mak ta lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge Election Commissionme gu office dei suage Central Agency ge chunage ED, CBI, NIAme gu directorsme ramme du ze heleituâ ne ra hangge TMC partyme bau ne protest tew ze chige kakeleu de lei ze sa lei. Zai tie TMC partyme bau ne protest tew ze kakeleube ge Aam Aadmi Party, AAP partyme bau ne du TMC partyme bau du ze support tew gai de lei ze kacheu de lei. Maharashtra State ge Raj Thackeray kacheubepeu ne elan tew gai ze Prime Minister PM Narendra Modi du support tew ze NDA party benai a MNS partyme bau herua lu ze alliance teleu lu ze Maharashtra State ge du naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election ze nta gu lei ze sa lei. Zai chige Maharashtra State ge seat ramme nzi mak ze bambe ze du chunane nzi zun ze nzi kam gai lu de lei ze kacheu lei. Naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election hanggene Congress partyme ne pakreu medaibe candidateme gu list ze lupat gai de lei ze sa lei. Zai chige Andhra Pradesh gene mina hangserukme du ze lupat gai kakdai de lei ze cheu ze naikum ge Congress partyme lam gene candidate pei gaime pelane mina hang 246me lamui lei ze sa lei. Indiaram kedei Arunachal Pradesh ge kelo ziramme China kedeime ne helei ndibe ziegene chunage China kedeime menai Indiaram kedeime kakge du kakeleube kau gum ze pelungki pelungki gane tat ze lamui de lei. Zai chibe kakge Indiaram kedei gu Defence Minister ne du Arunachal Pradesh keu chang gai lu ze chige sa ze China kedeime ne anui ram kedei ziramme helei nggai ndibe ze aigumme penui tewmau mak leu ne i ra de lei ze sa lei. Anui ne China kedei ge kelo ziramme bambe ze helei gai ndene anui ram India kedei gu chang gu de mei aigumbe lona luchum tewmau mak leu ne i lei ze sa lei. Peting ketiebe gene Indiaram kedeime menai a Pakistan kedeime Jammu and Kashmir lam gene tesi sia ze bamme du ze Pakistan kedeime menai Indiaram kedeime ntau hero lu ze chibe lam ge zai tesi sia ze bamme du ze teleu mi gai leu ne i lei ze Saudi Arabme ne du sa de lei. Namai keramkeu zie 11 tingkum kum 2024 kedei mai tingchu gu kedeirei ngkane aigene lui gai ra de lei. Zai ningnui changduime leine ze aibe ziemme mangka du ze share tew kam gai ra hangge du kiam gai de lei. Pei gai zai ngking gai nime leine ze tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.